jetzt kommt eine band die bis auf die frisuren bisher von der vogelgrippe noch nicht betroffen ist und sehr erfolgreich seit einigen jahren nicht nur hier in deutschland sondern rund um den globus sie kommen aus finland da wo es jetzt schon dunkle und kalt ist meine damen und herren und sie hören auf den namen der rasmus ist es ist bird feathers ja actually we're just talking like you know everybody's talking about this are you afraid of the bird disease i think i'm must be the first one that you might be the first one yeah stay away from me okay okay is the bird disease already in finland yeah i think some of the symptoms yeah what is it bird disease uh vogelgrippe in finnisch uh it's uh karatonut polo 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 roente aber polo polo Okay, so wie Salamstaff. Es klingt nach mir wie Reindeersalami. Ja, es ist. Es ist tatsächlich so. Schauen wir uns mal den Ausschnitt an. Wir schauen uns mal an das Video. Es ist called Sail Away. Schauen wir uns das jetzt mal an. Pull it away, Trylights calling my name. You will stay, I'll sail away. No reason to lie, no need to pretend. I'm grateful to die, till it falls again. I'm fearless to die and reach for the end. Die neue Single, meine Damen und Herren, von DERASMUS, Sail Away, von diesem Album, das neue Album von DERASMUS, Hide from the Sun, ja, Hide from the Sun heißt das Album und Sail Away, die neue Single, von DERASMUS, in Finnish? Ja, actually, we have this one song, it's called Rakkauslaulu, it's a very funny song. It's on this album? On the first album. Can you sing a part for me? Just like, please, in Finnish. Mä luulin löytäineni oman musukkain, sulle korvaan kuiskasin, hei rakkaanpain, rakkaanpain. Sä saa noit mulle, hei pauri ystäbein. Ystäbein. Gatsot sühle millionäutit. Nein, this is very important. You have to show this to me. Oh, you have, you have a Finnish audience here. Yeah, they know it. Say hello in Finnish. Hälte Mäkileinen? Hälte Kade Martin Hakinen? Moi. Okay. Yeah. Okay, I try to speak better Finnish next time when you come. What is the most important sentence that I have to learn when I go to Finland? Hickory Dickory Toikki, hiiri kello on loikki, kello meni poikki. You can try that. Hickory kitte moilpi, enni kitte foiliki. Aati kaani maitiket aati. Yeah. Yeah, I so, ich übe weiter fleisig. Sounds good to me. Good luck to you for the new single and the album. Come back next time and play live here. We'll do that. Madame Jan, The Rasmus. Thank you very much. Thank you very much.